Hi, hello, and welcome back to Triple T YouTube channel. Pini a-vlogs labang ke nanglitum thumbnail kelang mana chini po lake Karbi Lammet Amei along nelitum palidun-ikji pu lake adim labang ke Dongka Sarpo aklam along, Dongkamukam. Lasi non mama si nelitum dam rapetji ma alomso pini nangpaklang-ikpo, lapen drone shot tame angton nelitum nangpaklang-ikpo. Lasi nanglang bong han don marlitum skip ik-et noi. Tum non abang ke yo nelitum tame bari bomlo lapen yo pu ke hai Mukrang Peketa do-iklo. Ready lo alangli ta dak Lammet Amei along palidunji aphan. Anke pudulang. Yo, handsome big big alanglitum. Anke pu abang Mirjeng. Beki ik abang kali bodi. Kalilo. Oh, pet abang beki. Oh, yo, banghini do rapetlo. Lapu dan nelitum tame do-ik rapetlo. Nanglang bom han don marlitum. Nangli la check bom ke? Pini ke non ke kebarlo Lammet Amei, amei along ke amei kedo-ik ta Dongkamukam, Nijang Karbi Anglong si do-ik. Amat non amat ne laso athemen pu thekthe, seta chopon bomlo. English pen ke Goa pune, Goa pune lale he. Seta Karbi pen ne pu thekthe de. Lale. Tum non dak le-etlo yo. Yo, pu Mukrang ta ekdom lo yo, kepangin longlo. Tala tomo nangkejap he motor pen. Amat la ichu abang sapso. Salam pamit. Adon duri longle am delang ta nangpaklang. Oh, pu ta kelak ong so, lapu ke hai ta yo ekdom lo yo. Chisi kedang longlo. Chomuni ong so lo yo. Alomso pini nangpaklang thu phirbo don atum ako. Yo, dak nangle-etlo don atum arlung lu-et pen. Ake hai Christian Teron ta vlogging keselap longlo. Yo, pu tame yo vlogging yo. Kadokave tame non daksi lutikpo yo. Lahelo don duri lo yo. Monit ong so le don atum yo. Wow. Kedo-ik pik lang. Elun, elun bo. Aton rimen tinong kangpun le yo. Ilitum ke sting churi dam lok yo. Tangli rok ekdom. Upai kami ong lo yo. Red Bull. Oh, Red Bull. Choran ta lo. Oh, choran ta lo. Kachirong ong lo. WhatsApp yang ring lo. Oi, arni ke so sorry tame. Nepi alam ne chinghon chenam alam dokok. Lasi nelitum tame chingtang ik dalo. Chingtang ik dalo. Yo, nelitum tame yo ekdom vlogging selam lo, pu tame, bo selam ik bomlo. Ano, selam ikpo alangli ta. Yo, alangli ta yo. Kulat anat nangkelang ikpo ya he yo. Pipi si do ik ma. Kangsam akulat. Kulat kedo abangphu bangphi atum aphan. Oh. Yo, la. Akangsam akulat along pipi tang do ik ni. Oh. Yo. La alangli ke. Ha, kali ke chengsi pune. Ne long ik lo. Puri ta kecho ikpo pule ya. Oh, ang ibang ro. Ning arongpik lo. Ning arongpik lo. Ning pu Christine ta yo ke serious lo ya. La, la puri cho ikpo pulo. Pu alangli abang ke. Oh, ong le lo yo. Oh, timung le, oh, ingti lo. La, so la, alangli ke phao si cho ikji pu. Oh. Charlie de ko ma sa bat chet. Bat chet di. Ta, ta. Yang tina ke cho ikpo pulo lasi neli tame chodun ikpo ante.